بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. إذا كان اسم كان. Исму кана юй, и хиллачу хенахь. وأخواتها, цуьнан ахаваташ хиллачу хенахь, ظاهرا مبنيا, мабни йолуш зохир. Гуш йолуш, мабни, неизменяемый хилча. Церан иӀраб муха ло, и дуьйцуш ду хӀинца. Масал иштта ду: صار ذا عالما. صار ذا, хӀара хилла Ӏелим стаг. صار ذا عالما аьлчи, хӀара Ӏелим стаг хилла. صار فعل ماض ناقص. صار бохуш ерг мади фиӀл ю, накъис йолуш. То есть накъис йолуш мади фиӀл ю صار. Цунах накъис хӀунда аьлла, и вайна хаьаш ду, вай хӀинццалц ма-аллара. صار ذا бохучун маьӀна ца долу дели, накъис и бохург ду шуна. МаьӀнангахь недостаточно ю иза. ХӀара Ӏалиман тӀе ца хьахайча, маьӀна ца долу цунна. مبني على الفتح الظاهر, гуш йолуш йолу фатхьи тӀехь мабни ю иза, على آخره, цуьнан чаккхенгахь. ХӀинца хӀара цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьи тӀехь мабни ю иза. Мабни бохург хийцалуш яц иза. И ша дош хийца ца ло. Масала, ما صار аьлчи, قد صار аьлчи, хӀуъа аьлчи, ша хийцалуш дац иза. ذا اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. ХӀинца хӀара ذا аьлчи, иза мабни сукун тӀехь ю, алифан тӀехь ду сукун лоруш. في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан. Махьаллехь рафӀ ду бохург хӀун ду? РафӀай метта еана ю иза. Исму صار, صارай метта ю иза. ХӀинца ас аьлча, في محل رفع олу-кх вай. Ас хӀинца хӀокху зан метта исам ялайча, ас боху: صار أحمد عالما аьлча, Ахьмад рафӀ гучуйолий? Йолу. Иштта оцу рафӀай метта ду боху иза. Оцунна метта деана ду иза. عالما аьлча خبر صار, صارай хабар ду, منصوب, насб дина ду. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. ХӀокхун чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа, иза насб хилар билгало ю. И дӀаделира. КхидӀа. كانت ذه غنية. Иза хилла ехаш, хьолада, богатый хилла боху иза, и зуда. كانت فعل ماض ناقص. Накъис йолуш йолу мади фиӀл ю, مبني على الفتح الظاهر على آخره, чаккхенгахь гуш долу фатхьи тӀехь мабни ю, والتاء الساكنة, хӀара сукун дина долуш долу та гуш дуй шуна? Сукун дина та, علامة التأنيث, зударий класс хилар билгало ю. Женский род хилар билгало ю. А ذه аьлчи اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, اسم كانت, كانت бохучун исам ю иза. Цул тӀаьхьа غنية خبر كانت, كانت бохучун хабар ду, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа, إذا كان اسم كان وأخواتها. Канай цуьнан йижарий исам яц, цуьнан йижарший исам хилча. كان исам хилча, цуьнан أخوات ши исам хилчи, хӀун хилча? ضميرا بارزا متصلا, хотталуш йолу, слитный йолуш йолу, гуш йолуш йолу дамир хилча. Хотталуш йолу, гуш йолуш йолу дамир хилча. Цуьнан иӀраб муха ду? كنت طالبا, со хилла дешархо, студент хилла со. كنت فعل ماض ناقص, накъис йолуш йолу фиӀл мади ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю. لاتصاله بالتاء المتحركة, та мутахьаррик хоттадалар бахьана долуш. Хьажал, فعل ماض, мади фиӀл ю иза, ناقص, накъис ю боху. ХӀара мади фиӀл накъис ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. لاتصاله بالتاء المتحركة, та мутахьаррик хоттайолу дела. ХӀинца хӀара كنت бохуш йолу хӀара фиӀл مبني على السكون хилар бахьана хӀунда ду боху цо? Дера ду и та мутахьаррик хоттаелла дела, и дамир хоттаелла дела. والتاء المتحركة, хьаракат елла та, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, хотталуш бохург хӀун ду хаьий шуна? И та мутахьаррик цхьаннах хоттаелчий бен яца мегаш. Слитный бохург хӀун ду? Цхьана дешах хоттаделчий бен хьада ца мегаш долу дош ду иза. Цундела ю иза ضمير متصل бохург. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, اسم كان, كان исам ю иза. Ас хӀинца كنت طالبا аьлча, и та мутахьаррик вай рафӀ метта ю боху бохий? Ас, масала, ас боху, كان سعيد طالبا аьлча, СаӀид студент хилла вара аьлча, гой шуна, سعيد. Уже гуш хуьлу хуьлий иза? Цуьнан метта ю иза. طالبا аьлча, خبر كان, كان хабар ду, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. تصبحين مدرسة. تصبحين مدرسة аьлча, зудчуьнга деш къамел ду хӀара. Хьо хир ю хьехархо. Я хьо Ӏуьйренга ер ю хьехархо йолуш. ХӀара я мухотӀаба, иза أنت, иза и ю дамир. Я мухотӀаба дамир ю. تصبحين فعل مضارع ناقص. МудориӀ фиӀл ю иза, накъис йолуш. مرفوع, рафӀ дина ю иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, ثبوت النون, нун сацар ду. لأنه من الأفعال الخمسة, пхи фиӀлан юкъара и йолу дела. И нун хилар цуьнан рафӀ хилар билгало ю. А и нун хилчи рафӀ хуьлуш йолу меттиг иза пхиъ фиӀл яра-кх, أفعال الخمسة яра-кх иза. Цундела и нун хилар рафӀ хилар билгало ю. وياء المخاطبة, шолгӀа юьхь гойтуш долу я, хӀара я ду-кх иза. И второе лицо долуш долу я, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل رفع اسم تصبح. Цуьнан махьаллехь рафӀ ду боху, хӀокхунна махьаллехь рафӀ а ду, иза اسم تصبح, оцу تصبح бохучун исам ю иза. Я. مدرسة خبر تصبح, تصبح бохучун хабар ду иза, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. ليسا مترجمين. И ши кӀант вац гочдархо, переводчик вац боху и шиъ. ليسا فعل ماض, мади фиӀл ю, накъис йолуш, مبني, хийца а ца луш, على الفتح, фатхьай тӀехь. ХӀинца хӀара ليس аьлчи مبني على الفتح ю боху цо. والألف لاثنين, шина тӀе нисвеш волу алиф. Двойственный алиф, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع اسم ليس. Махьаллехь рафӀа ду цуьнан, иза оцу ليس исм ю и алиф. مترجمين خبر ليس, ليس хабар ду иза, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цу насб хилар билгало الياء, я ду. ХӀокхун насб хилар билгало я ду, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу. Фатхьай метта долу я и насб хилар билгало ду. Билгало ю. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. Шина тӀе нисвеш волу дела, и я насб хилар билгало ду боху цо. Билгало ю иза. Цо шина тӀе нисвеш вацахьара, тӀаккха и я насб хилар билгало хир яцара. والنون, нун, оцу меттехь долуш долу нун, عوض, хийцина ю иза. عن التنوين في الاسم المفرد. ХӀокху деши муфрад юй, муфрад исм юй, оцу меттехь долуш долу нунах, танвинах хийцина деана ду боху. ХӀинца مترجمين долчохь цуьнан муфрад مترجما ду-кх, من. Оцу меттера хийцина хьадеана ду боху и нун танвинах. كنتم ناجحين. Шу хилла тӀекхиъна. ТӀекхиъна бохург ду, толам баьккхина, я успех хилла, кхиам хилла. Шу хилла-кх кхиам хилла. كنتم فعل ماض, мади фиӀл ю накъис йолуш, مبني, мабни ю, على السكون, сукун тӀехь гуш дуй шуна, и كن бохуш долу и н дуй, н тӀехь йолу сукун ю шуна цо юьйцург. لاتصاله بتاء المتحركة, и та мутахьаррик хоттаялар бахьана долуш مبني على السكون ю иза. والتاء المتحركة, хьаракат елла та, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, хотталуш йолу. Хотталуш бохург ду, цхьана дешах хоттаелчий бен хьая ца мегаш. ТӀаккха مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, и та мутахьаррик. في محل رفع, рафӀай меттехь ю иза, махьаллехь рафӀа ду цуьнан, اسم كان ю. И та мутахьаррик оцу كان исм ю шуна. والميم الساكنة, а хӀара сукун дина ма гуш дуй шуна? И сукун дина долуш долу мим, علامة جمع المذكر, иза божарийн класс дукхаллин терахь хилар билгало ю. ХӀара мим божарийн класс дукхаллин терахь хилар билгало ю. Мужской род множественный хилар билгало ю боху цо. Кхийтирий шу? Дика дӀаюьйцуш юй? ناجحين. خبر كان, كان хабар ду, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цу насб хилар билгало, الياء, я ду, نيابة عن الفتحة. Фатхьай метта долуш долу я, фатхьай метта долуш долу я насб хилар билгало ю. لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ долу дела. ХӀара музаккари салим жамӀ долу дела, и я насб хилар билгало ю боху. والنون, нун, عوض, хийцина ю, замена ю иза, عن التنوين, танвинах хийцина далийна ду иза, في الاسم المفرد, муфрад исман. Цуьнан муфрад исмангахь йолу танвинах хийцина далийна ду. А цуьнан муфрад исм муха хуьлу тӀаккха? ناجحا ду шуна, ناجحا, оцу тӀера хийцина далийна ду иза. الفتيات لسن مترجمات. ЙоӀарий буй, йоӀарий зудабераш. Уьш гочдархой бац, боху цо, карахь йолу зама. Хьажал, хӀара ليس бохуш ерг ша фиӀл мади елахь, цо йиш йолу отрицание карахь йолу зама хуьлу шуна. Карахь йолу заман чохь бац боху маьӀна до. Хилла бац олий маьӀна ца до шуна ليس. Кхийтирий шу? الفتيات مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду рафӀ хилар билгало. لسن فعل ماض, мади фиӀл ю, ناقص йолуш, тӀаккха مبني, мабни ю иза, على السكون, сукун тӀехь, لاتصاله بنون النسوة, нун нисват хоттаделла дела. ХӀара нуну нисва зударий класс нун хоттаделла дела, и фиӀл мади مبني على السكون ю боху, и хоттаделла дела. А ونون النسوة, и зударий класс долуш долу нун, женского рода долуш долу нун, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю. ХӀара нун слитный хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьа тӀехь мабни ю, في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду, اسم ليس, лайса исам ю. Оцу лайса исам и нун ду. مترجمات خبر ليس, лайса хабар ду, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الكسرة, касар ю, насб хилар билгало касар ю боху цо. نيابة عن الفتحة, фатхьай метта йолу, фатхь хила дезаш ма дара иццехь. Оцу фатхьай метта йолу касар насб хилар билгало ю. لأنه جمع مؤنث سالم, иза муаннаси, зударий класси салим жамӀ долу дела. Салим жамӀ ду иза. ТӀаккха вай хьалхе Ӏамочу хенахь Ӏамийна дарх, жамӀ муаннас салимехь долуш долу иза, иза насб хьолехь маца хуьлуш дара? Насб метте еача хуьлу аьлла хьахийна дара-кх вай. والجملة الفعلية, хӀинца глагольное предложение, хандашций кхоллалуш йолу предложение, لسن مترجمات бохуш ерг, иза في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду, خبر المبتدأ, мубтадаи хабар ду боху цо иза. Хьажал, цо бохург хӀара ду шуна. ХӀара الفتيات мубтада хилча, цуьнан хабар хӀун ду? لسن مترجمات, хӀара дина жумлат юй, жумлат фиӀлият. Иза хӀокхунна хабар ду. Кхийтина шу? Мел хан йиса вай? 4 минот йиса. ХӀун дара, Амин? 4 минот. ТӀаккха كونوا مخلصين. كونوا مخلصين аьллачу хенахь шу хила цӀена Делан дуьхьа дог-ойла йолуш. Эр ду-кх вай. كونوا فعل أمر, амр фиӀл ю, ناقص йолуш, مبني, мабни ю иза, على حذف النون, нун дӀадаккхарна тӀехь. لأنه ملحق بالأفعال الخمسة. Иза пхи фиӀланах тарйина ю. ИӀраб даларехь тарйина ю иза. Цундела и мабни ю нун дӀадаккхарехь. ТӀаккха وواو الجماعة, жамаӀат вов, дуккхаллин терахь долу вов, ضمير متصل, хоттаелла дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду, اسم كان ю и вов. والألف للتفريق, а и алиф оцу меттехь للتفريق ду. للتفريق бохург хӀун ду? Хьакъасталуш. И вов жамаӀат дуй хоуьйту цо. И алиф дуй, алиф хилчий хӀара вов дуккхаллин терахь дуй хоуьйту. مخلصين خبر كان, кана хабар ду, منصوب, насб дина ду, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الياء, я ду, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долуш долу я насб хилар билгало ду. لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ долу дела. والنون, нун, عوض عن التنوين, а нун танвинах хийцина ду боху, في الاسم المفرد, муфрад исмангахь. Муфрад исмангара. ХӀинца кхидӀа хьовса. إذا كان اسم كان, оцу исму кана исам хилчи, وأخواتها, цуьнан йижарий исам хилчи, ضميرا مستترا, чухьулъелла дамир. Хьажал хӀокху метте. كان боху вай, масала. كان طالبا ду шуна. Цуьнан иӀраб муха ду كان طالبا? فعل ماض, мади фиӀл ю, ناقص, накъис ю, مبني, мабни ю иза, хӀокхеран маьӀнаш хууш долу дела, юх-юха ца олуш Ӏаддуьтуш ду шуна ас. Мабни ю иза, хийца ца луш. على الفتح الظاهر على آخره, цуьнан чаккхенгахь долу фатхьи тӀехь. واسمه, цуьнан исам, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю. جوازا, гучуяккха мегаш, تقديره, лоруш ю, هو. والتاء الساكنة, масала, ليست аьлча я كانت аьлча, и та дуьйцу. Сукун дина та, علامة التأنيث, зударий класс хилар билгало ю. طالبا аьлча خبر كان منصوب аьлла Ӏаддитта цо вай йина дела. ТӀаккха хӀинца хӀокху меттехь أصبح مدرسة, масала, зудчо олуш. Иза дамир мустатир ю. ТӀаккха كن مخلصا аьлча, иза дамир мустатир ю. Эцер йиш яц ас. إذا كان خبر كان, оцу дукха йисийти вай хӀара урок? Не, хӀара барса. Кхин йиъ страницай. А? Ду. ХӀокхунна цхьаьна ю вай тӀаккха йиснарг хӀора ду. إذا كان خبر كان. ХӀинца إذا كان хилча боху цо, خبر كان, كان хабар хилча, وأخواتها, цуьнан йижарий хабар хилча, جملة, جملة. ظلت المدرسة بابها مفتوحا. Школа лаьттина шен неӀ йиллина йолуш. Хьал ظل аьлча, فعل ماض ناقص ю иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ю, والتاء الساكنة علامة التأنيث, хӀара та, сукун дина та, ظلت дара-кх иза, и та, сукун дина долуш та, и женский род хилар билгало ю, وحركت بالكسرة, цуьнан каср хьаракат елла, لالتقاء الساكنين, шиъ сукун хуьлу дела. ТӀаккха кхидӀа, المدرسة اسم ظلت, ظل бохучун исам ю, مرفوع, рафӀ дина ю. باب аьлчи, مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره وهو مضاف، وهاء الغائبة ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. И вайна хууш йолу дела, иштта Ӏаддитта шуна ас. مفتوح аьлчи, خبر بابها, цуьнан باب бохучун хабар ду, مفتوح боху. مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والجملة الاسمية, а جملة اسمية, بابها مفتوح бохуш ерг في محل نصب خبر ظلت, ظلت бохучун хабар ду шуна. ظلت бохучун. Шу сиха хир ду юха суна. Хьажал, ظل аьлча хӀинца хӀара цуьнан исам ю, المدرسة. А цуьнан хабар хӀун ду? بابها مفتوح бохуш йолу جملة اسمية цуьнан хабар ду. КхидӀа йогӀуш ерш цу эрах тера йогӀуш ю, цундела и иӀроб шайн ца кхийтарг эр ду-кх аша. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.